Hello, apni khan saise Hornbill TV laga Nagamese Express, moi Naomi Kikon. Mon pra achanak hari jai kena Sikkim pra pai lua Lina Chobi ke aji wapas Mon te Nagaland Police ani ase, Sikkim laga Gangtok pra. Itia tak jankari pa tu Lina Chobi pra tai khan ke kushi ki tai kam bisaribole jaise. Kintu itia bi etu khan laga details Nagaland puncha piche te hi janai dibole police koise. Janai dibo Lina Chobi kun Mon laga Axis Bank te kam kuri thakishe. Tai March 30 te nadikhia hoishe. Tai laga saman aro phone khan sob chari kena. Piche te tai ke Jorhat railway station pra locate kurishe aro Sikkim pra tai ke pai lushe. Etu opor te report sabo Gangtok pra Deep Sagia logote. Aru etu Lina Chobi laga exclusive footage. Nai, nai. Aru Aba, aba, ngbe. Aru etia Hornbill TV team present hoise Sikkim laga Gangtok te, aru etia Nagaland police bi pahunchise, takhan laga ghor manu bi pahunchise, aru all over Nagaland te Lina Chopi laga ongoing kuntu missing issue jai thakise, etu khulasa hoise. Ja kali yate Sikkim police pora Lina Chopi ke yate detect korise, aru tai ke ekta bhal pora women cell kuntu yate pora olop dur te ase, tate rakhi kene thaka khobor already moikhan jani paise. Aru thik moi la piche te thaka tu Sikkim Sadar Police Station ase. Olop deri age te pura team yate pahuncha pichote etia Lina Chopi ke tai lobo, takhan laga team pora lobole jaise. Aru anytime ami khan Hornbill TV te exclusive visuals dekhabo tai ke ana laga, aru jitu karne moikhan advance ahi kene pahunchise. Aru etia thik Lina Chopi laga update upor te latest ase koile police pora tai ke etia maybe police laga procedure ki ase, hanging taking koribo, eneka kori kena ki ki khobor ase, etu takhan nijor formalities pora etu discuss koribo. Aru eneka kori kene Lina Chopi ke Mon Police Station te loi jabole laga khobor tu moikhan jani paise. Kele mane etia bhi inquiry process tu complete hua nai, inquiry process police laga formalities ki ase etu sob kora piche te he ekta conclusion te ahibo. Etia tak ami khan janibole para tu Lina Chopi Sikkim police kuntu Gangtok te Sadar Thana te moikhan ase, etu laga women cell aru takhan ki hisab te jeneka formalities kori kene rakhi kene ase, etu laga procedure kora shuru hoi ase. Aru any moment Hornbill TV la television screen te moikhan dekhabole try kori ase. Etia tak tai aha nai, moikhan thana laga bhitor te, yate bahar te khara ase, bhitor te already police khan jai kene ase. Aru any moment, any time moikhan etu exclusive footage tu apni khan ke dekhabo. Aru eneka kori kene etia Hornbill TV Sadar Thana te rukhi ase. Aru olop deri pisote all Nagaland laga curiosity tu khotom hobo, keneka ase, ki ase, everything Hornbill TV laga television screen te apni khan dekhibole pabo. Ki khobor apni khan ke police pora first koise, ghor manu ke bi kotha korbole dise ne dia nai? Nai, etu ke to eku dia nai. Moi khan bi ita pungsi ase, aro tai laga chokri ba, bacha laga chehra bi dekha nai. Hoile bi moi hisab te to tai to gao to olop to bhal nishina, nopungcha nishina hi pai ase. Etu prai moi khan to ama khan laga police khan ke bi request koribo, ini takhan ke koi kena ekbar treatment dile, ekbar sai dile bhal hobo neki koi kena di ase. Aru etia tak apni khan ke police pora khobor hole bi nohole kiba kibi kotha to share korise ne kora nai, na ki koise? Na, moi khan laga to ita, moi khan to ita pungse hole bi takhan ke bi log pa nai, moi khan to eku huda hudi kora nai hole bi moi khan la hisab te to tai to gao te to olop mane thik thaka nishina dikhi ase. Hoile bi mane pai ase koa. Hoile bi, Nisna tai manu pora already yate eagerly waiting kori ase, aru Hornbill TV te apni khan anytime, any moment exclusive ekta visuals apni khan dikhibo olop piche te. Etia tai ke women cell kuntu tate Sikkim te Gangtok te ase, tate pora ani kene thana te ani bole ase. To moikhan bi takhan la family manu logote pura Nagaland ke etu laga exclusive khobor dekhabole rukhi ase. Lina Chobi kun March 30 te Mon pra eku khobor nadi kena nathiki ja piche te Gangtok pra pai kena aji April 9 te tai ke Mon wapas ani ase. Tai laga bhuini pra koise, Lina Chopi toh tai laga halat etia thik nai aro tai ke madad kuribole nimite spiritual help bisaribo. Tai pra police khan ke bi thanks janai dise, Lina ke bisari dia madad dia nimite. Hornbill TV la viewers khan jana nisina Nagaland laga kuntu ongoing issue Lina Chopi laga missing case aru etu missing case upor te moikhan continuously ekta team ahi kene Hornbill TV team aru police bi nijor search operation kori kene nijor inquiry process kora piche te 8 days piche te Gangtok te ja kali tai detect hoise aru aji women cell pora ahi kena etu Nagaland police ke hand over korise. Aru etu laga mamla opor te bishi bhag jaga te bishi kotha jai ase, keneka hoi kene kiba criminal laga connection thakise niki, nohoile bi kiba Lina Chopi willingly jaise niki, etu khan sob kotha bishi manu laga mon te curiosity ase. Aru jitu karne aji Lina Chopi laga bhoini, nijor bhoini, ami khan Hornbill TV logote olop piche te connect hobo aru tai ke hudi sabo, tai bi etu Lina Chopi ke thana bhitor te kotha kora time te ki ki tai ke mon laga kotha share korise. Police laga inquiry process etia bi khotom hua nai, Mon jai kene police laga report ami khan janibole paribo. Yate police bi eku moikhan ke comment kora nai. To ahibi Lina Chopi la bhoni logote direct hudi sabo. To ma'am, aji 8 days piche te apuni khan nijor didi ke safe paise. Isor ke bi moikhan bi thanks dibo aru apuni khan laga bi tension na koile bi olop to komti hoise, tai ke safe paise. As a sister, blood relation sister, apuni etia apuni ke to hudi kene eneka kotha kobole bi laga time nohoi, hoile bi keneka tai ke first dekha piche te apuni khan bi keneka tai logote kotha? First Isor ke thanks di ase, aro manu khan kiman moikhan karne help kurise, tahan sob ke thanks, aro especially Hornbill TV, tahan iman moikhan karne mon di na, moi la didi la recovery nimite help kurise, aro police, SP aro tahan la team khan ke bi bishi thanks di ase. Apuni khan bhitor te kotha koa time te Lina Chopi apuni la didi pora kiba hoile bi mon la kotha share korise na kora nai? Didi tu kile eneka korise, nohoile bi ki ki huda time? Aha, didi tu eku koa nai. Tai tu eku reply dia nai moikhan ke, aro moikhan jana tak tu etia tu tai tu mentally disturb ase. Aro etu karne, hoi, hoi. Etu karne moikhan concern department khan ke bi request kuri ase. Etu inquiry process tu jaldi. Etu inquiry process tu jaldi khotom kuri na, moikhan didi khan, didi ke loi na, prayer center khan te bi loi jabo ena kurina. Tai la hat te mobile hoile bi nohole dusra kiba saman tu paise? Tai la hat te mobile khan eku thaka nai. Sikkim police pora apuni khan ke kiba hoile bi koise ne koa nai? Eku koa nai tahan. Khali recovery kora pichete apuni khan ke samjhai dise. Hoi, hoi. To etu thakise Lina Chopi laga bhoini kun Hornbill TV logote exclusively kotha koise, aru moikhan bi ekta tai laga physical appearance aru tai laga mukh laga structure sai kene ekta kotha tu moikhan kobo napare, police ase, etu concern authority khan ase, etu tate inquiry koribo. Hoile bi ekta kotha ami khan bi feel kora tu tai olop mentally eneka, nohoile bi kiba tension, depression eneka te thaka nisina tu lagise. Tai la face cut sai kene. Hoile bi inquiry process tu etia bi khotom hua nai. Mon police pora jai kene inquiry process te ki update dibo, nohoile bi keneka press release moikhan ke dibo, tetia tak tu moikhan eku kotha nijor pora kobo napare. But ghor manu laga request ekta te ki thaka tu mentally olop disturb hoise niki, nohoile bi kiba tension ase niki, jitu karne aji eneka ekta step tai loi thakise. To concern authority khan ke bi etu request kuri kena takhan koise ki jiman pare jaldi formalities khan khotom kuri kena at least tai ke hoile bi prayer center te loi jabole mon ase, tai laga refreshment nimite. Aru jeneka moikhan dikhi thakise, etu case tu 8-9 days hoise, everywhere bishi kotha jai ase, everywhere bishi controversy kotha jai ase, eneka hobo pare, teneka hobo pare, but police laga report napa tak tu eku moikhan stick kobo napare ki etue hoise, jitu karne aji Mon police ke bi huda time te takhan eku koa nai. Inquiry process khotom hua piche te he Lina Chopi laga update moikhan dibole paribo. Aru tetia tak sai thakibi Hornbill TV. Thank you for watching Hornbill TV. Me reporter Deep Saikia from Gangtok. Etia moikhan kata break ekta loi na apni khan sai thakibi. Hey, I have been looking for you both. What are you doing? Hey, Ikra. Well, Max and I have joined a no drugs campaign. So we are putting posters in the school. Oh, that sounds interesting. We have even created our slogan, "Spread hugs and not drugs." Isn't that cool? Do you know what are the different kind of substances, drugs that people consume? Like alcohol and cigarettes, also heroin, ecstasy. Substance abuse refers to the harmful or hazardous use of psychoactive substances, including alcohol and illicit drugs. The substances that are banned have a much stronger detrimental impact on our bodies, far stronger than alcohol or cigarettes. Max, do you know what does the law say about substance abuse? Yes, the No Drugs campaign head said that legal age in India for drinking is different for different states. Ranges between 18 to 25 years. Okay. And for smoking, the legal age is 18. However, smoking in public places is not allowed. Oh, I see. And what about drugs? It is an illegal activity and banned all over the country. Well, I'm glad it's banned. Sia, I wonder why people even consume drugs or alcohol. Even I wonder why. Shall we ask the head of the Say No to Drugs campaign? He's visiting our school today. Oh, yes, let's do that. Substances such as drugs and alcohol give a euphoric sensation that can lead to a better mood, feeling happy, excited, and relieved. But this is just momentary. There are lows too: headaches, nausea, memory issues, poor judgment, and more. And they can severely affect your health. Oh. So this means that there are highs and lows of substances. Highs cause temporary feelings of happiness. Lows lead to physical, social, emotional issues and poor academic life. Welcome back. Nagaland State Disability Forum pra April 8 te Hotel Japfu Kohima pra press conference loa homoi disability thaka citizens khan nimite manifesto design kuri kena rakhi age khulai kena etu opor kotha kurishe. Yate Joint Secretary NSDF Ngaogong Bey, President NSDF Veke Nguno Fatima aro Ashe Kipa, General Secretary NSDF thakishe. Etu pra disabilities thaka manu khan diktari samna kuri thaka khan opor sabole karne plan anishe. NSDF pra disability thaka manu khan nimite 5% budget allocation mangi ase. Tai khan ke health insurance policy khan pabole aro afford kuribo nimite. Tai khan aro buildings khan te jabole diktar nahobole karne accessibility aro inclusivity mangi ase. Etu khan logote alag demands khan bi uthaishe. 300 per month, and it's very sad, and the saddest reality is that we don't get regularly also. And we have 29,630 persons with disability, but not everybody is availing this pension. It's just minimum who is availing the persons with disability pension under the schemes. We don't have the accurate number, but then the population consists of 29,631 persons with disability in the state. Yes, yes. And including children? Yes, yes, including children. That is including children. So that's why electoral figure you don't have. No. So, electoral India, it consists of more than 1 crore. Nagaland specific. Nagaland specific, Nagaland we don't have. Specifically, when it comes on, we take it to the, you know, according to census, and when it comes to the, you know, wider range, I think we don't even have, hardly will have a one person of disability community, eligible voters have, you know, have a voter card with us now, I believe. Women's with disabilities, like I mentioned before, they are very much prone to any types of discriminations or any types of, like, for example, like sexual assaults or sexual discriminations. These things are very much sensitive, and then women's with disabilities are more prone to this. So the government should come up with the frameworks or the policies that safeguard the women's with disabilities from all this kind of violence or, like, discriminations faced by women's with disabilities in the states or in the country. So I think that is all about the. When we talk about the gender, it has been one of the most sensitive issues that we talk about in our society, not only with the persons with disability, but even in a general way. Generally, we talk about the sensitivity of the genders everywhere. So when it comes to persons with disability, the people with disability, the community, the disability community, the disabled community also like have a very sensitive matters on these genders issues. So like when it comes to the gender base, most of the time we tend to ignore or like we tend to look down upon the women with disabilities in most of the case, and they are very sensitive and they are more prone to any types of crimes or like any types of discriminations in our state or in our society. So the government should provide proper security, proper like social security for persons, for the women with disabilities, for their welfare, and also like provide special provisions for women with disability to access special assistance, to avail assistive technologies, or like to even go for educations at different levels. So even in the field of educations, women with disabilities are given less chances because it is the patriarchal mindset that women's are mostly like looked down on the society, and then even the women's with disability face these issues, these discriminations from the society and even from the families, and to go for, to attend the educations like that of the man. So the government should also take sensitive steps towards this welfare of, towards the welfare of women with disabilities, even in educations, and also like providing assistances wherever required. It is also a matter like persons with disabilities are lacking in the sports because of the lack of accessible infrastructures. There are no stadiums or no these playgrounds or sports infrastructures that are available in our states are accessible. So these infrastructures, keeping in mind the infrastructure, without the infrastructure and the support of these facilities, the persons who cannot excel in the sports. So even for persons with disability, in order to get into the fields and in order to get into the arenas, they need accessible grounds, accessible facilities, accessible infrastructures. They need accessible like stadiums so that they can come and participate, and also they can play the games which they love or which they have passions for. Dimapur te thaka Doyapur market te April 8 laga rati 9 baji nishina te dukan ekta pra jui ulai jaise. Kintu thik time te bujabole pari ja pra noksan khan hobole thaka rukhabole pari ja jani paise. Etu homoi te Assam Rifles laga TOB Doyapur pra company commander te ke jankari pathai kena Assam Rifles laga jawan khan joldi ahi kena jui ke bujai dishe. Etu pra osor te thaka dukan khan te lagibole thaka rukhabole paria koishe. Osor te thaka manu khan ke bi hoshiar kuri dia jani paishe aro gas cylinder thaka khan dur te loi jai dishe. Ekta bhal khobor, PMJAY, Ayushman Bharat aro Chief Minister Health Insurance Scheme laga beneficiaries khan tu sob empaneled hospitals khan te cashless services lobole paribo koishe, ajikali technical issues thakile bi. Aibi details sabo reporter Adona Lode. Nagaland te alop hafta nimite PMJAY Ayushman Bharat aro Chief Minister Health Insurance Scheme beneficiaries khan empanel hospital te server down hua nimite takan eku service napai kena ahi thakise. Itu opor te Hornbill TV pra April 6 te Referral Hospital te jai kena kunba beneficiaries aro doctors khan logote bi kotha kurise. Beneficiaries khan ki challenges face kuri kena ahi ase aro itu opor te hospital khan bi itu server down hua nimite ki challenges aro eku ki kuribo napari kena thaka laga opor te bi Hornbill TV khan itu kotha kuri kena ahi ase. Moikhan itya age naja age te itya itu April 6 te beneficiaries aro doctors ki koise itu laga server down opor te moikhan itya briefly tai jun la kotha moikhan huni lobo. Chief Minister Health Insurance Scheme laga card loi kena tate counter te ja tu ki koise? Takhan enaka koi dise ami khan ke etu aji kali line bia ase koise. To ami koise etu aji ama khan tu payment kuribole ase, etu payment kura piche te etu land bhal hua piche te moikhan ke refund kuribole paribo naparibo koise. Etu tu payment hua piche te aru refund kuribole naparibo ena koise. To 5 lakhs la tu bhal ase koise aru 20 lakhs la tu bia ase koise. To takhan koise customer care te hoile bi call kuri sabi koise, moi etu card ulai kene customer care te iman try kurise hoile bi busy busy ase aru contact kuribole napare. To server laga issue tu service provider hospital khan hat te tu nathake. Etu tu server issue tu central government aru state government laga niche te he ase. Aru state level te tu state health authority tai khan he sai etu. Portal juntu server portal ase PMJY laga, down thakile tu etu enroll kuribo napale tu, naparile tu service khan dibo digdari ase na. Itu ase beneficiaries aro empanel hospital bi ekta server down hua nimite eku service dibo napara laga. Aro April 7 te moikhan jani paise, Nagaland Health Protection Society, Department of Health and Family Welfare pra ekta information ekta empanel hospital khan ke dise ki server down hoi kena ekta technical issue ajikali face kuri kena thaka opor te bi itya beneficiaries khan PMJAY Ayushman Bharat aro Chief Minister Health Insurance Scheme beneficiaries khan itya cashless service tu lobo paribo koi kena ekta information dise. Moi khan jani paise National Health Authority IT portal te itya Chief Minister Health Insurance Scheme itu government employees aro pensioners khan itu up to 20 lakhs pabole laga itu package te itya bi IT portal te technical issue ase koise de. Kintu para tak state government hoile bi itu joldi server tu bhal kuribole kosis kuri ase koise. Itu kosis kura homoi itya public khan itu beneficiaries khan tu offline registration kuri kena itu cashless service tu lobo paribo koi kena itya information dina ase de. Itya health department pra sob empanel hospital khan ke ekta directive di kena ase. Beneficiaries khan laga sob offline registration aro pre-authorization request sob documents loi kena State Health Authority aro insurance company laga itu claim processing team khan ke email kuri dibole laga ekta directive di kena ase de. To itya moikhan beneficiaries khan kun kun hoile bi empanel hospital te jai kena online registration kuribo naparile bi offline registration kuribo para laga itya directive di kena ase. To itu directive laga hisab te itya empanel hospital khan tai khan laga server down hoile bi moikhan beneficiaries khan ke eku mana kuribo naparibo de. Department pra koa hisab te itu kun empanel hospital khan itu follow kura nai, tai khan ke strict disciplinary action lobo koi kena itya directive di kena ase. Ekta bhal khobor, ajikali server down hoi na thakile bi, hoi empanel hospital khan nimite alop tu kam tu bishi, workload tu bishi hoi jabo, kintu directive dia hisab te tai khan bi itya follow kuri kena ahibo lagibo. Bishi 1-2 weeks nimite itya Nagaland te itu server down hua nimite PMJAY hobi aro Chief Minister Health Insurance Scheme laga service bi napai kena ahi ase. Kintu itya Hornbill TV pra moikhan itu April 6 te itu laga situation, itu laga challenges opor cover kura piche te Department of Health and Family Welfare hoile bi ekta action loi kena itya sob empanel hospital khan ke ekta directive di kena ase. To itya ase alag alag kut kut jaga te hoile bi sob district te empanel hospital khan ase. To beneficiaries khan, public khan itu hoshiar thaki kena empanel hospital te jaile bi itu card loi kena apni khan server down ase koi kena tai khan itu excuse dile bi tai khan offline registration aro pre-authorization request tu pathabole laga itya option ahi kena ase. Aro itu opor public khan aro beneficiaries khan judi apni khan complain ase nohoile bi apni khan itu clarification lage koile Hornbill TV laga screen te itu officials khan laga contact number bi di dibo. Tai khan itya ki ki complain ase koile bi tai khan laga grievances cell te complain kuribi koi kena tai khan number bi dina ase. Tai khan laga contact number bi apni khan ke itya screen te di dibo. Judi empanel hospital te jai kena eku complain ase koile apni khan direct itu screen te dali dia laga contact number ke contact kuri kena apni khan laga grievances bi itu share kuribo paribo. Icha ase state government aro central government pra moikhan laga itu hospital te ja time te public khan ke modot kuribo koi kena itu scheme hoile bi dia opor te empanel hospital hobi aro moikhan itu patient beneficiaries khan hoile bi eki logo mili kena ekta bhal benefits pabole laga itu moikhan sob manu kosis kuribo. Aji nimite imane ase, moi Adonai Re, with camera person Johnson for Hornbill TV. Etia karne iman hobo, alag alag khobor karne sai thakibi Hornbill TV.